Nabonun thusim ngai dingin kahin lem kit uve. Tunia hin jong thusim ngainom umtah khat ina sei kit diu ahin. Gal kidouna khang thusim ho hi ivet le, gal laiya min akichat pen le agin pen ho kho alhangpi in gal lamkai general ahilouleh khotona bei leng ho ahinom jin. Ahinlah Vietnam a chamlhat adelnauva gal asatnau sunga hin French colonies hon ana kichat pen u khat chu sepai jalamkai nasatah tah le leng nasatah tah ho jong ahipon, akikhanlhit nailou numei chapang khat ana hi in ahi. Tunia isei diu hi kum kilhing nailou numei chapang Vo Thi Sau kiti kum 14 ahi a, gal sat dinga ana lut a, kum 16 aphah a chu galmiten ana kichat mama jeng u khat hung hi a, kum 19 aphah a, martyr a tha a ana um ahin. Hiche chapang cha milham maimai ahi a kona gal hang le gal lamkai nama dinga hinkho ana pedoh jalen galsat ahung hina thusim hi ina sei diu ahi. Southern Vietnam twipi pamchin lam jep a Dat Do District kitina a khun numei chapang Vo Thi Sau kiti khat hi ana pengin ahi. Hiche kum chu 1933 kum ahin, chuche apenna gamsung chu French ten ana vaihom lai u ana hin. Akhosung u chu kho dangdang ho bangin avaihom ni ti deu danin Vietnam gam haosa Pu Mong Mong pa le ama chunga thunei kit French te thunoiyin ana umin ahi. Sau chu chapang cha ahi a konin mithip ahin, ahivangin ama hi thil ima hethem tah ahi kit in ahi. Chujongle ama hin thil mu theina nasatah aneiyin, gamla pi tahtah mun hijongle kicheh tah a mu thei le hettheina aneiyin ahi. Akailhang uva French officer ho kiletsah le kithupisah tah a avale uva, hiche mun chu amaho chohsa abahsah jeng u ho jong chu amun, avon u hoi tahtah le Vietnam mi ho von se dehduh ho chu atekah in, Vietnam mi tehse betbet hon jong chuche French sepai sap ho chu jana neitah a abol diu angaidan ho jong chu amun, French ho chu in hoi tahtah le len tahtah a achen uva, ahivanga amite ho chu in neo chacha le mun kitih chetchet a achen ho chu amun, apun alheh jengin ahi. Miho kihoulimna a konin Vietnam mihon ima jouse a kona dihlou tah a tax apeh diu angaidan jong ana jan, agam ho hunam a akilahpeh dan u le agam pasal ho hunam a suhna tong dinga akipui dan jouseu jong ana jan ahesoh keiyin ahi. Hiche ho jouse hi niseh a angailut amite hon athoh jing u bolgimna ahin, ami jouse chun French te khut in gentheina atoh un, ikengkoh sunga song um puma kibut tobanga kho ahahsat nau chu deimo jongleu ana moh paimang jeng thei pouvin ahi. Ahile Sau chun anu le apa mitha le akhohei akhosah a konin jong French te chunga chu lunglhai lou mama u ahi ti chu ahedoh thei in ahi. Hiche environment nopmo tah lah a chu ama hi hung seilen a, hiche chu ama dinga ajilkung masapen a hung pang kit ahi. Hiche chun agamsung chu mahapu a, chuche ima seilou a aumnau amaisu u sungnung a chun lungneona le lhaset kichatna aume ti jong ahen ahi. Hiche ho chun alungsung mei bangin ahin kadoh tan, nikhat le vang hiche French te chunga hi phulah tei ding ti lungput chu ahung pengdoh pan tan ahi. Kum chapang cha ahi a konin hiche alunghan le athangtomna chu ahung khanglen cheh cheh tan, agam a dinga chamlhat galsat ding thuguh jong ahung gingdoh cheh cheh tan. Viet Minh kiti Vietnam chamlhat gam delna ding movement chu ahung kipandoh tan ahi. Hiche hi Sau a dingin alampi phatah ahung hi in, aneo a kon ana tup jing le ana doh jing donbutna ding chu ahung kisemdoh in, ahahsat thoh nau ho lethuhna ding phat ahung lhung tan ahi. Ahile Sau jong chu chuche chamlhat delna a chun ahung pang tan, amasatah in ama chu toh hahsa hilou, ama kum le lha toh kitoh a avetkol jou ding tohmun ana pe un. Chutichun chamlhat galsat sepai ho a dingin thupo le in ana pangin ahi. Chutichun thipbeh chan khopi sung dunga chun achesuh jeh in, chapang cha imacha bolthei nailou ding dan a akilah jeh chun, koiman imacha in jong ana gingmo pouvin ahi. Hitichun thuguh akithot to le ji ho chu avon noi dung ahilouleh atheichoina basket sung dung hoa chun aselguh jeh in thu ana pe le jin ahi. Phat ahung che che in ahile hiche natoh lam a chun ahung them mama jeng tan, mipi lah jengin jong koiman ginmona neilou le hetdoh but louvin thupeh le dan ahung them mama jeng tan ahi. Hitichun Sau chu CID ti diu dan in spy in ahung pang tan, French sepai ho chaloh le akimanchah dan ho avelhi jingin, niseh a a routine ho amelchih in ajihdoh in, chujongle agam local mi ho koi chun French te akithopi a pang am ti ho jong ahin van melchih doh tan ahi. Chutia atoh ding khat atohdoh a, alolhin chengin kisonna anei deudeu jeh in, sao hi ahansan keuseh hilouvin miching tah le manthei tah khat jong hi ahi. Ama natoh hi kichat um tah khat ahin, itih phat hijongle hetlou kah a kimandoh jeng thei ahilouleh kithat jeng thei dinmun a um ahi. Hinlah sao a dingin vang chun kichat umna ho chu thupi in jong asimpon, akom avel agam sunga dihlou tah a na kitong chu amoh vet tapon, agam anam a dingin hangsan tah in na atongin ahi. Ahung lhung kum 2 sungin lekhathot pule maimai ahina a kona chun thildang nasatah tah jong ana boldoh tan, French te galmanchah lam hihen lang, neh le chah lam hijongle supply alahnau lampi ho jong asuhset peh in, agam mi French te kithopi ho jong chu ana bolchah chet chet jin ahi. Chutichun anatoh ho chu lolhinnan ajui jingin, ama jong akisonna alen deudeu in, sepai dang ho jong chun jana lentah anei be cheh cheh tauvin ahi. Ama chu chapang maimai ahitapon, hetna neitah le hangsan tah le ponpan tah chamlhat galsat khat ahung hidoh tan ahi. Ahileh chujou nung chun hatah a kikhelna khat ahung sohdoh tan, 1949 kumin sao chu kum 16 bep alhin ahin mission lentah khat ahin pan ana lan, hiche chun galmite kisanin amin ahet jingna khat ahin semdoh in ahi. French te chun aumnau mun a chun kin loupi tah khat hi amaho thahat le thuneina vetsahna ding tin ana gongun, French te a dinga mi poimo le mi thupi tamtah le Vietnam mi mama French te tosot ho jaona in hiche mun a chun mi tamtah akisukhom un ahi. Ahileh Viet Minh group ho a dingin hiche chu aphulahna diu le French te abuluna diuva phat kilem petcha ana hi kit in ahi. Hiche mission a dinga chun Vo Thi Sao chu lhendoh in ana umin, chutichun ama jong mipi lah a chun akithol lut jel in, milham chapang dang ho bangbang in akisemin, hijeh chun koiman iman jong agel thupi pouvin ahi. Apolam maisu nuiseu sunga chun thangtomna le ajeh neiya hung vahlut ahi ti chu hetthei ahin, chutichun akhut in grenade bomb chu tuhsa in akoiyin, French sepai lamkai Captain Leon Leroy chun mipi anga thu ahin seisei a chun grenade pin chu abotdoh in akikhopna lah u chun asep lut in kintah in ajam mang tan ahi. Hiche bomb pohkeh a chun Captain Leroy chu ana that in adang sepai lamkai jaona in mi 12 ana kisukha in ahi. Hiche chu phatah le hoitah a kigong tohsel plan ahin, alolhing lheh un ahi. Ahileh hiche kibuluna thuthang chu hatah in ahung kithang son tan, kholna ahin neinauva konin hiche thilbol chu mipi lhing hinailou numei chapang bou ahi ti ahin hedoh tauvin ahileh French te chu alung u akidang lah jengin ahi. Vo Thi Sao chu government khat dou maimai ahitapon, ama chu galmite lungchang tah gadou ahilouleh gabulu galhang nasatah in akihetan, amin chu jana neitah in akipha jing tan. Chamlhat gal asat khompi aloiho jengin jong jana sangtah aneiun, galmiten akichat u khat ahung hidoh in, chuche gamkai sunga hatah a tha dinga kihol mi khat in ahung pang tan ahi. Hijeh chun ama jong hatah in akiselin akivengbit in, mun khat in sot tahtah aum tapon, tha dinga aholnau chun alung asunom mo lheh jengin, hijongle ajam mang dehpon ahi. Chutichun anatoh ding dol akitoh jom jingin, masanga sangin athulhah le atohna lama afocus dan ana sang cheh cheh in, phat ong tampi anei talou ahidan jong ahen ahi. Achamlhatna chu amang tan ahinlah, agam anam a dinga athilboldoh chu amite a dingin avahset in ahi. Vo Thi Sao hin agam anam a dingin thil nasatah tah ana boldoh in, ahileh 1950 kumin ama dinga ahinkho kichaina lam ahung nai tultul tan, chukum a chun ama hi mission nasatah khat a dingin solin ana um kit in ahi. Tuchungpa ahin Vietnam mi mama French te kithopi a Vietnam chamlhat galsat ho matsah a pang jing mi khat hi athat ding tia hi ana sol uva ahi. Ahileh hiche chunga hin French Secret Police Sûreté kiti ho chu ana chingthei jep tauvin, mission ding ni a chun Sao hi ana lungthim bol un, thang ana kam un ahileh Sao chu chuche alungthim thang kam uva chun ana oh kha tan. French sepai hon ana umkol tauvin, jamdohna ding himhim aum tapon. Chujeh chun mat in ana um tan ahi. French te chu akipah lheh jeng un, thilha banga akichat jing u, agalmi u chu aman tauvin, Sao chu songkul in akhum tauvin ahi. Ahileh hitichun songkul khat a konin songkul khat in achon lele un, amasa a pa sangin abana aumna jeh a chun a-engbolnau anasa jo cheh in athoh jin, hitichun asugim un, an angolsah un, avo un, sil le chen ding jong ape ji pouvin ahi. Ahinlah Sao chun athudoh ho le amaho group thu a imacha jong aseipon, abolgimnau jouse chu athoh lhum keiyin ahi. Chubang sea abol gim vangun mitlhi khat jong aseng pon, kap jong akap pon. Amai a chun kichatna himhim aum pon ahi. Songkul ngah ho jeng jong chu alung u adongin, mipi lhingtah pasal sepai hat tahtah bon alhisuh in akap thei un, hiche nu vang hi anasa mongmong e tin akihoulim un ahi. Sao chu mi gum mongmong khat ahin, agalmiten jong ichan a a-engbol vangun alona jeh ahedeh pouvin ahi. Hijeh chun agim bolnau, thudoh ho abolnau a kona chun akimohpeh lhah jeng tauvin, trial a dingin akoitou tauvin, execution bol dingin akoidoh tauvin ahi. Chutia khailih ding ham ahilouleh execution kibol dinga aum a, athutan ho mai a jong chun khohsa lou tah in adingin, akithana ding thu kitankhumna thugol ahin simdoh uva jong chun ngaisah in jong aneipeh pon ahi. Atahsa chu mantup uhen lang, gotna jatjat in engbol uhen lang, that jongleu alhagao vang amite dingin keh louhel in ading jingin, aminthanna le agam anam a dinga sepai phatah ahina chu akhangtou jingin ahi. 1952 kumin Konson twikol a songkul khat natna dimna mun, thina le manthahna mun a chun ana thahdoh un. Chu mun a chu thiden dinga hi ana thahdoh u ahi. Ahinlah, hiche a jong hin agot bang u ana hi jou kit tapon. Ahileh, chuche kum 23 January nikho jingkal daplah a chun kum 19 a tah chuche numei chapangnu chu akithana ding mun a chun ahin puidoh tauvin ahi. Vo Thi Sao chun athi kon jengin jong gamngai la asa in, alasah o chun songkul sung chu alo dim jengin ahi. Atha ding kon uva amai atompeh jiu khu Sao hin akitom ding ana deipon, athat ho chu amu nomin chule agam u chu athi masanga khatvei amu kit ding ana ngeh in ahi. Chutichun agam anam a dingin thahat tah in akithana ding mun a chun adingin meithal ahin kapkap u chun atahsa chu alhutan, ahinlah ama chu Vietnam gam a dingin amin chu thahat tah in athoudoh join ahi. Athi jou nung a chun ama thusim hi kidang tahtah in ahung kija pan tan, songkul ngah ho chun amang un amu mu jeng tauvin, alasah gin ho jong chu jan teng aja ja jeng kit un. Konson twikol a chu alhagao chu langden hile akilom lheh in ahi. Mi abangin asei dan un ama that ho le asugim ho chu hatah in alhemin, mi thudih ho vang chu ahuhbit e atiuvin ahi. Vo Thi Sao kivuina lhan mun hi mun theng dan tabang khat in aumdoh in, tuni chan a hin ama hi Vietnam gam chamlhat galsat national heroine khat in akihe jingin ahi. School dung le lampi dungin jong amin hi akiminsah in, athusim hi chapang ho ahil un, ahansanna ho thu hi ahing jingin ahi. Vo Thi Sao thusim hi Konson twikol a chu kichai jeng ahipon, ama natohdoh le athilboldoh ho tunia kisei thalou tampi jong aumin, athi jou nung jengin jong ahinlai sangin anungjui ho ahung hatdoh un, kikhelna dinga galsat ho kithat thei ahin, ahinlah kikhelna vang chu akithat thei poi ti hi ama hin ana phochen in ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit teng kimu kit din nabon un, stay safe and stay blessed.